Bienvenidos nuevamente alumnos a la clase virtual de la materia de inglés. Vamos a comenzar con la explicación de la clase del bloque número 2 que lleva como título las reglas del verbo en presente continuo. Vamos a identificar los aprendizajes esperados. Número 1. El alumno conocerá las reglas del verbo en gerundio, que es el ing. Número 2. El alumno aprenderá a diferenciar los enunciados en presente simple o en presente continuo, según sea el caso. Las reglas del verbo en gerundio, es decir, las reglas que se dan al agregar ing a los verbos, esto se da en el presente continuo. Es por eso que es necesario recordar que el presente continuo es un tiempo verbal en el que decimos cosas que estamos haciendo en este preciso momento. Si yo digo, yo estoy cantando, I'm singing, yo estoy cantando. Es una cosa que yo estoy haciendo en este preciso momento. Es así que está en el presente continuo. Fíjense en esta ing, da la terminación ando, endo a nuestras oraciones. Es por eso que es indispensable que todas nuestras oraciones en el presente continuo debe de llevar la terminación ing al final de las oraciones o enunciados, y así estarían bien escritas. Observen los siguientes ejemplos. She is speaking. Ella está hablando. You are dancing. Tú estás bailando. He is running. Él está corriendo. They are lying. Ellos están mintiendo. Observen que todos los verbos tienen la terminación de la palabra ing, que da la traducción de ando, endo. Todos estos son enunciados y están en presente continuo. Fíjense en todos estos verbos que están escritos de azul. Speak, dance, run, lie. A estos verbos únicamente se les agregó la palabra ing para dar la terminación ando, endo. El verbo speak no tiene ninguna variación al agregarle la palabra ing, pero dancing, su verbo original es dance, termina en una e. Pero ¿dónde está esa e cuando le agregamos la palabra ing? ¿Qué sucedió? Es una regla que vamos a aprender. Fíjense en este otro verbo, run, termina en una sola n. Sin embargo, en la oración hay dos n's y hay una ing, pues va a ser otra regla que vamos a aprender. Fíjense en esta otra, lie, termina en ie. Sin embargo, en la oración no hay ie, pero sí una y y después la palabra ing. Bueno, esa sería otra regla que vamos a aprender. Vamos a comenzar con la primera regla, que dice, si el verbo termina en una e, eliminamos la e y le agregamos la palabra ing. Veamos un verbo que termina en e. Live, vivir. Le quitamos la e y le agregamos ing. Living, viviendo. Otro ejemplo, drive, conducir. Le quitamos la e y le agregamos la palabra ing. Driving, conduciendo. Segunda regla, si el verbo termina en las letras ie, la reemplazamos por la letra y y agregamos ing. Un ejemplo, die, significa morir. Termina con las letras ie. La vamos a reemplazar con una letra y le agregamos la palabra ing, dying, que significa muriendo. Otro ejemplo, lie, mentir. Reemplazamos las letras ie por la letra y le agregamos ing, lying, mintiendo. Veamos nuestra tercera regla. Si el verbo es de una sola sílaba y termina en consonante, vocal, consonante, duplicamos la última consonante y le agregamos la palabra ing. Veamos. Swim es un verbo de una sola sílaba que significa nadar. Termina en consonante, vocal, consonante. Entonces le duplicamos la última consonante y le agregamos la palabra ing. Swimming, nadando. Veamos otro ejemplo. Stop, que significa parar. Termina en consonante, vocal, consonante. Entonces
le agregamos la última consonante que es la P, stopping, parando. Pasemos a la cuarta regla. Si el verbo es de 2 sílabas o más y termina en consonante, vocal, consonante y lleva mayor fuerza de voz en la última sílaba, duplicamos la última consonante y le agregamos la palabra ing. Por ejemplo, begin. Begin significa empezar. Tiene 2 sílabas y termina en consonante, vocal, consonante y lleva mayor fuerza de voz en la segunda sílaba. Es así que duplicamos la última consonante que es la N y le agregamos la palabra ing, beginning, empezando. Otro ejemplo, prefer, termina en consonante, vocal, consonante y tiene mayor fuerza de voz en la última sílaba, prefer, que es así que lo duplicamos la última consonante que es la R y le agregamos la palabra ing, preferring, que significa prefiriendo. Vayamos a la quinta y última regla que dice: todos los demás verbos que no cumplan con ninguna de estas reglas, simplemente le vamos a agregar la palabra ing. Por ejemplo, listen, learn, work, travel, remember. No terminan en una E ni tampoco en una IE. Cada uno de estos verbos no cumplen con las reglas anteriores, así es que solo le tenemos que agregar la palabra ing a cada uno de los verbos. Bueno, esto fue todo en cuanto a las reglas para agregarle la palabra ing a nuestros verbos. Vayamos a nuestra práctica. Les mostraré una lista de verbos y ustedes le agregarán la palabra ing de acuerdo a las reglas que aprendimos. Empezaremos con el primer verbo que es cut, que significa cortar. ¿Cómo es que le vamos a agregar la palabra ing a este verbo? ¿Variará el verbo o no? Cut es un verbo con una sola sílaba. Termina en consonante, vocal, consonante. Por lo tanto, tenemos que agregarle la última letra, que es la consonante, la T. Y le agregamos la ing. Cutting, que significa cortando. Un segundo verbo, shop, que significa comprar. Shopping, comprando. Verbo con una sola sílaba que termina en consonante, vocal, consonante y se le agrega la última consonante que es la P y se le agrega ing. Un tercer verbo, have, que significa tener. Termina con una E, se le elimina la E y se le agrega ing. Having, que significa teniendo. Siguiente verbo, give, que significa dar. Termina con una E, se elimina la E y se le agrega ing. Giving, que significa dando. Otro verbo, forget, que significa olvidar. Verbo de 2 sílabas con mayor fuerza en la segunda sílaba y termina en consonante, vocal, consonante. Entonces se le duplica la última consonante que es la T y se le agrega la ing, forgetting, olvidando. Sigamos con otro verbo, admit, que significa admitir. Verbo con 2 sílabas con mayor fuerza en la segunda sílaba y termina con consonante, vocal, consonante. Se le agrega la última consonante que es la T y se le agrega la ing, admiring, que significa admitiendo. Otro verbo, study, que significa estudiar. ¿Cómo se le agrega la ing? Simplemente se le agregamos porque termina en una Y, studying, que significa estudiando. Continuamos con el siguiente verbo, wash, que significa lavar. En este caso no cumple con ninguna regla, así es que simplemente le agregamos la palabra ing. Washing significa lavando. Y por último, visit. Visit significa visitar. Igual, no cumple con ninguna regla, así es que solo le agregamos la palabra ing. Visiting, visitando. Ahora les voy a dejar las actividades para que las completes con la palabra ing según las reglas vistas en esta clase y las vas a traducir al español, además de que tienes que pasar todos los apuntes a tu cuaderno.